Audio Jungle. Garden Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arju Ponitha. Denarong Lokhimon Adawan along Sitami Aningkan Wangason Thak Pining Lethot Sitami Lokhimon Karchu Piman Pontanglu. Labangso Lokhimon Karchu along Denarong Lokhimon Adawan along Dunmei Po Ahin Penai Pachini Dun Atengki. Thang ni phai ke thom arni pen thang ni phai pho arni anke hem along sonsi thesere hai hui sitami hem phu Lokhimon Karchu arani paman ponlu. Labenthu kero Karchu sitami peman ponlu. Labangso Lokhimon Karchu along Lokhimon ke kroi arati na tuma phan sitami Denarong Lokhimon Adawan ahin pen Lokhimon Karchu ahir jume thang pipon lopusi nang pachini dun. Lang liphan ko sang phan nilihin pen karom bajir lo lapen long mate kapto ko be namphane ko abang putin tum man am dami nilihin pen alitim man kachuru pajir lo athema nili tame ba abang putin sitame namaphan ke kroi ke akinang sobdo kosi ini nili pusitame ba abang putin sitame nampan kroi nengi laso pena teng pen ke karbia kheda isi ininge chithedam isi akuru chichini pen puthot anam kachini dam atowar nangathan thek abangke nalitum ba ilitum kadu beda chini lo dola marang kanglong kedu palamunti asupo lokhoninti hense galang ligin apansi arna maja kompilok hala suben than kar biapan isi arna mapan kardom na matowa nang than pen ini nilitum Lokhimon aron mane Lokhimon ahok kroy labangsu ateng pen nilitum dak Denarong Lokhimon Adawan hin pen nilhi jongjung ta ini sampiglo ladak arara tum sitame tunang am nampan kachini nampan ke kroy to war ke theklong pen tenang anar rara tum isi aning karong lapason theklong lo lapen jodi ke jo wan pen pini an nili pusitame chini jung lo je jo ke jo wan pen mi repar pencharong mop amen en pen itu man namapan itu akhir jume ke long lapus so dining karong si pini jangkang korni pando we kelang arat mate kedu we kroy arat panta nilihin pen sitame anak mahir jumi padunang pusi pulo mate ke kado we panda hir jumi padunang pusi ini nampe nari tum news channel hin na pan tum kadong kado we kadong Dong muka ka hitia long hawar ke hat ele APHL sia songa hin pen pherang kya mai ke phapon Dong mukak adung along hawar ke hat LA hin penchipater riponsi non malong protection of children from sexual offense mati Pokso Act 2012 aron pen awareness pipe pin pen men sopin so atung maphan kene pon lap aputhak chekroitun thek the pusi APHL sia song pen pherang ke amai along ningje pon non angton pen alam thile arjuponik sine samilang so pen long ba morning ti Karbiang long news pen aso ek Pokso Act dak parjab lo pen ke Pining 2022, non 2023 lagi, non 2023 ana bangke, thang awareness pipepin, thang kopine awareness pipepin pensi nono bangke, muni tuhan panne haber, lahelo de tum kipu dunia bangke, lasi laswa prang, jong si isi awareness ason padopon poson te, muni de tum chini mucoji polo, lapen ke 2012 pen non 2023 an kala garjiting pigalang lo mati, akapreka state alam manili pudam de hala ke chini runde, sida asam along ke, labangso a child abuse aputha labangso a Pokso Act aputha labangso a child marriage aputha sexual harassment aputha pornography aputha di lahaya bangke awareness program bonge theglong le Karbiang Autonomous Council benta labangso awareness program bonge theglong le ha gopine CM interaction program pu pen hala APHL sion ka sorsa to ka do go lahaya program bonge theglong bo seta men non bangke hang awareness pipin pen hang pachini ne pin pen non bangke kene thap kene proof Lasi isi alam langdam lu puluh tangte kuisun arjunan kok pononan bangke di lanon pulis atum kenne para kapan ne para atake kompen kacian kacedo pa men pen kenne para tu maphan non apenan tum han bange jail pinsumar tum han jail bengal anta ar sumar asumar ke tu tang tum maja jhat tum kenon so chupat hi do dok tum na do pregnant do
ba jaga ke asomar tum skulun boma tum do la tuma phan ko mat sinon ke lang ponte karjulong ge has sang ta ronji to ha pine aruna doi tiji pudi lage dorde lamet kinke government atum thang aki thik abe pin bansi non banke panepla ahematum phan ente non hala he somar han malo ke lang pokente api atum han malo ke lang pokente non hala suchu pathi do pregnant do non la tum phan ko malo ke lang pokente hospital malo ke poni atum han malo atum han expensive big in hospital long lasi la hai ek pena job isi pena banke ini tum government tum keteng mangaki milo setan non angke claim tu banke parlin phak non bang non banke financial pache kaki phansi kame claim po nang non banke bjp government nge non banke hemsi pache bhongi phan hemsi pache kaki phan hemsi pache langsele chi phansi non banke kam claim wrong non banke athe awareness abi pin bansi men panep lap lokente la hai tum phanon jail ke beng banke la tum ke amor jat amasila tum ke abelo non banke mesen sen pina tum han ka ning poi la ka son non banke la tum ke society long pulon te chepak lang hai pokan de tum han nase government atum jada sai le sengi claim bustame especially Assam government Assam state Assam government atum jada claim bustame first and foremost ke atum awareness program bang deng baprang nai non bang awareness program ave awareness program ka ve percent non bang lai ke ne phap ke ne approve mate article 15.3 Indian constitution article 15.3 long ta talk do hala da nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for children and women. What I talk to article 15.3 ateng pachikup sila pokso ek salam lo hala da article 15.3 ateng bulutang dhala ke ardo sumar tom phan o sumar tom phan di la harassment abusement sexual abusement pornography ben kapi jogi fansi la so aron selamun puse hala da ke kito hala da ke article 15.3 long mangke la so aron ka salam una long state government tu makam mangela halo awareness program bang pipa minanji non bang awareness program pipe pin pensi hala pokso ek la so ron pen atum ke claim bang non ang pardon thak lo la si la so put thak bang ke ni tum APHLC pen bang ke la bang ke ning sam dum de la pen ke non la jail ke jang atum han pen cheng lok non la hema sor tum osomar tum han la pen ke hala non osu chupathi dok dok tum han hala kisung ti tum han kisung krong tum han non ko mat se gerapo la sarkar tum la bang ke adai chen paminai la ke la pen ke hini alam bang ke la hello isila pamu pokso ek bang lo hini alam bang ke la hello hini alam bang ke 29 January ni la CM interaction program po constituency tin ke dam long MLA bidasing leng so cheng constituency rong korolong kaning je di la so pokso ek pen pache kingdom si kaning je lo bon sa pokso ek alam harak niyam de ama hadak kaning dam bang ke nim su ka chodom malam si tha di nim su ka chodom bulotang de lagi akhir sar tum chini lo gente hai risumar korjang ning chedok po oi lahai ki ju rap lahai posi nim su chodom bu mati ante I nu da MLA bulotang de lahai ke hala CM interaction program long ke la ke alang than pa minai hada ke development alam si alang tum ke pon mati te development alam bulotang te to la so development alam da pokso e karona teng pe di a punishment amukha la pen ka e ka mukha lahai long le thanon non bang ke hala da rong arak pen chenglo di rong asar ti pen chenglo habe pin pot tum hanan da hada ke kapin rem si gani kapin rem thu ada bang ke rong korolong mage je non komane anim supi ma komane ari sumar jong si lam to kolok moten nang tum habe pin potum rong asar tum nang tum ke thang dak lemu nulu nang tum power alu pusada kan ye kente MLA bida sing leng kente lasi lason kan ye bang ke lake alang MLA apun kali dalo lake Hamren KCS Karbi Cultural Society atumpen non kewangji KYF apartment poster ketarpon Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren Rongsopi along non kewangji thang ni phaikre phopen Krisir Kep Karbi Youth Festival apartment Hamren KCS atumpen chepater piponsi poster ke tarasai sitami dengponlu Lapen ke hawar arat atum isi kamang huprong ason pining ingdeng plikebra sirkep KYF a poster along kosonsi ajadika amrit mohotsab kibipon kok abangki manghumeme labangso KYF ki party a meeting loma mati khaya festival lo lapen hawar arat atumpen aningka nisiason narikol karbu lipoma puta chepalam so pondwinti Hamren pen borson tiso Karbiang News Borpathar Police atumpen 69.29 grams atrak kene ponlong. Kedam tang ni phaipli arni ada por phai sirkebra achitim apor Borpathar Police Station ke parlo Khakrajan checkpost along kiri kakuruk asai kedeng bom apor ahut ihuma bas along kiri kakuruk dunsi home truck atraks kenep dunlong. Pang rumpet pen labang swadra 69.29 grams an nep dunlong lu.
Kachingnang chega bang phuatum amen laki, Pobitro Soikia, lapen inut abang amen laki, Hogen Bora, bang hinita Golaghat Sorpusi, Birta Ribdunlong. Bus registration number laki AS029854 pusi bang thekpon. Lason sido ana drugs sitamik, Borpothar Police Satum pensi, Chepari deng ponlo. Bukajan pensar kurube, Karbiangong News. Langlokso Moniram rong phar arong lapen, rang ingti arong along rong kerkar klipon. Thang ni phaipo arni lakha kripli korganthi constituency ke parlo, langlokso Moniram rong phar arong lapen, rang ingti arong along rong kerkar klipon. Lapu Moniram rong phar arong along, kurus sarpen nangke pachini don atengke aningkan wang sitami, rek rong kersi arklipon bompu, lapen. Laso along than kret roxy lapen hempu mukrang rasinja hempu cinthong lapen lokhi aren hai hui henlu. Than thili arnam aphanche thok chijor pon me phun me et keteng abipin womud bokan angkhoi langpong parvi par e choklem me chodam meji abora krempen jogdunji. Lapen horang ingti arong along tami rongker pikar klipon me phun me et lapen kurusar babusing ingti lapen RA ke ot monsing ingti atum nangke pachini don atengki womud bokan parvi par e athan tina longta che thok chijor angkhoi along pon me phun me et pusi nang pachini dun. Lason si rang ingti arong don thongkebra trok lapen Moniram arong along don trokebra nerkeb adon amikaratum maju maja pusi kurusar rongker sarpo Mongol sing rong phar ahin pen nang pachini dun lapen hempu ke otpon ram sing rong phar lokhi ke otpon cinthong hanse borwa kum sing rong phar atuma hin pen si rongker karkli pachun pon lason si rong si ke choki jon kangne kangni pen me phon me et pen si pachun pon samilang so pen longba moningti Karbiangong News. Dan halangso rang tiarong bitum me rong angkang si doan ke nitum ini than rong ker kali la ke nitum ke sonpi sonbon rong kerpi la sinitum dak don thongkep ne don pikep ne rat nitum cirung pensi la sinitum rong kerpi klemlo la sinitum pini ladak nitum rong sipen don pikep hokep arat pen nitum cirung pen la sorong ker nitum aklilo asi kalkli phejo hempu pen danglok ta amunakan mesen lapente apura rini tum kepi kepajir ta ini amunakan mesen asi aprang e piang thun phong thun alamat teng pen kalkli phejo kan piang jonopan asu sangtar ke celang josi mesen amunakan mesen utante don ini dak don pikap hokap arat an sitami cuklem chodam ba ini okri ohung kedam ba hawar hapa sitami nitum busan ini meet mipun me si dampom lang kasi nitum arong ker bangke pini nitum arong ker bangke mana amura kan bang mesen si aprang teng pute nitum nikan piar jonta ini mipun ni ajima busi ning ke tidak pini da bangso arong ker long jepem ku pona bangke itu akan beras sojo babusing ti repente AC ke odun hempu adan ke odun bangke ni di heno monsing ti nitum pena kang bra bangke babusing ti nah pasti cepem pu ponsi pasti la solo kot mane nitum ke asawo bujong bocel busi pasti borwa ciri ponang koklo pasti borwa ciri pon bangke nah kang bra borwa bangke ene jasing ti aku hempu kurusar borwa ciri pon kecina pon bangke kang bra hansi Nangketu lukia rena tusi pono lepente tipikir pongonam hempu mukrang rasinja hempu cinthong lapente laso along pen nilitum thana long pen dipathi bonai ke nilitum sonpi sonbon rong anglong rong kim lapente hawara cekema lapente lang nilitum lang loksu pu la henlo than kithina akangura lo nesi lang loksu dette tokrang dette nilitum hima aronam pusipu porbot adun ke nilitum tuku anglong nasi tuku pansita nilitum aputi tuku dette nilitum samang pu la hidiang mong gitingcit abido dadak munitum aju phiru kecehelat manghu mangramdo lapente longcap dette tangho samang abi dette longcap la sitame langroyamen longcap dette phonglangso roy phonglangso dette luri longpi dasi luri dete hawarahi dete thana murti dete rongkim anam pharu laso anam pharu bangke
den dagat tot lunong parong ta dak pensi pon lo launam paru dete arnam paru amai aku non nili tum karti nai dolan lake langhe padusi lo Tante vumut bukan ke uson lo ne. gumut bukan abang ke maju maja parvi par e lapente aput kipi langloksu lapente tukuang long nasi tame mitlap nasi kan si nili Tante ap bangke nili tum naso bangke hicks abi bineng der lang nili tum bineng hendo ke ceng si lo thang acik lo tarik kok lap bineng pen par ke ni tum aningkan rang si tame thang acik lo tarik kosi kering wer ko abatai lo kacuning ri la election tur program rang hut ladak ni tu marong banta rong keraduan lapen aham ren lapen tutun cudang ahem rong wang nang pinangi pu labang su ni di abatai lo election jong sinangali lo tini li idun bom lo proposal bang kami no anta nila proposal teng penang li la marong cuki mamekar ke don trok kepra ngerke Amen ke muniram rong fararo. tante la kurusar bang kumamaik ne pacini kanang ke amen. Kurusar bangke kecengsi lo nilihan lo longker sarpo adun thu hempu geot lake ramsing rong far lapen lukhi aren ke ot lake cintong hansi.